Happy birthday, Keisha. Happy birthday, Keisha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Keisha. Love you, Keisha. Keisha. Sa ilong. Pero ang lino na ano nila, no? Mag-toothbrush ka ba? Oo. Bakit? Bakit? Siya. Straight pa din. Straight, Bobby. Straight na iba. Yan. Hindi ko. Ala, dede. Okay, ma'am. Mami, kiss niyo sa baby, ha? Okay, yan. Okay. Ano nga, yung baboons, no? Nakakabulit din, sir. Porto na sila. Ulit. Kisha. Later, nakagano na. Okay, tapos yan. Huwag. Sayaw ka na. Ay, ganito. Sayaw ka na, sayaw ni Moana. Kisha. Ayun. Sige na, sayaw ka na. Yan. Mami, ako ka dito. Okay. 1, 2, 3. Okay, tingin sa oras. Yan. Okay. Dito ka. Okay, 1, 2, 3. Tingin ka sa 7. Hindi dito ka. Sa 7. 7? Kasi next year, 8 ka na. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay, kero kayo, pero tinginan. Tingin na sa isa't isa. Tingin na natin. Yan. 1, 2, 3. Yan. Okay, tingin dito. Wapi tayo, tingin dito. 1. Oh, hard. Yan. Medyo babaan nyo lang ng konti. Ganun mo konti. Tama. Yan. Okay. Tingin sa camera, ha? Tapos may tilt lang ng konti. Konti lang. Yan. 1, 2, 3. Yan. Tapos medyo ano mo lang. Pakita mo Yan, dimple mo. Yan. Ganyan. Para nakikita yung face mo. Okay, smile. 1, 2, 3. Medyo tilt lang ng konti. Yan. Okay, 1, 2, 3. Okay, tingin ka sa ilaw. Yan. Okay, ika. Okay, one more. 1, 2, 3, smile. Yan. Very good. Yan. Tingin sa akin. Ganun lang konti yung ulo. Okay. Yan, very good. Okay lang yung kamay mo, yung nandyan, parang hahawi ka ng buhok. Kabila. Sa kabila. Patingin nga na, patingin nga. Hawiin mo yan. Yan, ganyan na. Tapos medyo side. Tilt nga na konti. Yan. Ganyan na. Okay, 1, 2, 3. Okay. Sige, yung kabila naman. Parang gaganon. Kabila naman. Kabila po. Yung isa po kabila. Yan, ganun na yun. Yan, kabila. Yan. Tawa. Kasi smile lang. Smile po. 1, 2, 3. Smile. Smile! Smile. Nanin din po yun. Okay lang yan, ano? Kita yung teeth? Pati yung teeth mo? Okay lang. Okay lang. Sige, okay lang. 7 years old. Okay lang 7 po yan. ba ba? Oo. Okay. 1, 2, 3. Sir Mars, gusto mo ba yung starting 7? Kaya sige, kunin mo. Ako ako. Alright, okay. Sige, tapos yung kamay mo, ganun mo ulit. Patong mo lang ulit yung paan.
Yan. Tapos yung kamay mo, hawak mo sa face. Kabila po. Kabila. Yan. Tapos meditate lang. Yan. Okay, 1, 2, 3. Yan. Basti. Sige, okay lang. Try natin labas lang. Move. Pamila. Kahit pamila.